Салам хилда, хьамсара мехкахой, эфире тха «Аронара эздел» яха программа. Тахан студе вай хьадергда тешамах лаьца. Цун лоархӀамах цхьаькха йистхила тахан хьоашалгӀа венав Дудутнаькъан Муса. Маьрша хилва, Муса. Маьрша хилда. Муса, дакъа лацар программе Даьла хилда, маьре хилда, вӀашагӀкхетар тӀехьале беркате йолаш хилда вай. Вай къаман массаза эхь, эздел, гӀулакх, къахетаме хилар, камаьрша хилар, уж дешаш хар волчоа довзаш да, царца вай никъ беш да, дукха болаш бола нах. ХӀаьта царех дӀахотташ йолаш цу эздела дакъа да ала шек тешам. Бусалба динга долча цу тешам яхачун маӀан, цун чулоацам мел боккха ба. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. والصلاة والسلام على رسول الله. Тешам яхар тахан динга долча из дош аманат да из, аманат тешаме хилар да. ТӀаккха из тешам дукха хӀаманца дувзаденна дош да из, аманат. Эггара хьалха АллахӀаца, цун динца тешаме хилар да саг. Ламаз, марха, закат, АллахӀа тӀадехка фарзаш саго леладергда аьнна тӀаэцарца, зехьаца а доадеш дизза, уж лорадаь дӀадалар, из а тешам ба эггара хьалха. ТӀаккха моллагӀа ший чӀоагӀален тӀехьа латтар саг, Даьлаца яь чӀоагӀален тӀехьа латтар, нахаца яь чӀоагӀален тӀехьа латтар, из дош лорадер саго. МоллагӀа баь барт нахаца баь бале, бусалба нахаца, моллагӀчунца баь бале, барт лорабер. Ший дош цу деша тӀара, нийса да аьнна дола деша тӀара ца валар саг. Маслахьате дикача хӀаман тӀехьа цхьа барт цхьоагӀо эттача, из дохаде ца дар саго, из тешаме саг ва оал вай, вайнаьха меттиг долча оал. ТӀаккха динга долча чӀоагӀа лерхӀаме да из. Дала Къуръан тӀа йоах: إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان. Аманат, из тешам, из дош да-кх из, аманат, йоах Дала, азалехь гучадаьккхад оаха сигаленашта а, лаьттанашта а, лоамашта а, из тӀаэца аьнна. Из доккхий хӀамаш да-кх уж, сигаленаш, лаьттанаш, АллахӀа кхолламагахь доккхагӀа дола хӀамаш да уж, чӀоагӀагӀа дола хӀамаш да уж, цудухьа царна тӀаэца аманат аьнна оаха гучадаьккхача, уж юхакхийттар, йоах Дала. Кхераделар уж, из халахийтар царна, уж шоаш лора ца дар. Из дизза цар из аманат лорадаь, АллахӀа юха дӀа ца далар, кхерабелар уж, адама из гучадаьккхачул тӀехьагӀа адамо азалехь синошкахь оаха лорадергда из аманат аьнна тӀаийцар, йоах. Адамо вай иззал доккхий дола хӀамаш юхакхийттачул тӀехьагӀа оаха леладергда из аьнна тӀаийцад адамо аманат. Цудухьа адама аманат тӀаэцарца адама шийна зуламе хилар, йоах Дала. ТӀаккха из ца довзарах, цун чӀоагӀа мел боккха ба. Боккха болх ба ца хаарах адамо тӀаийцад из. Цудухьа из аманат укх дунен чу саго ваьха-ваьха, дуккха хӀамашца дувзаденна да из аманат. АллахӀа духьал эттача, АллахӀа дӀадехаргдолаш хьаденна хӀама да из лораде аманат. Иззал доккха хӀама да аманат. Цудухьа из аманат лорадеш воаца саг, нифакъал да цунга. Нифакъал да цунга. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, белгалдаьккхад, имам Ахьмада дийцад из Анас ибн Маликах, رضي الله عنه, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, ший хутбат дешача хана, наггахь мара из аманат, тешам, из дешаш хьоа ца деш, хутбат дешацар цо, йоах. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, цу хутбатагахь оалаш хиннад: لا إيمان لمن لا أمانة له، ولا دين لمن لا عهد له. Оалар, йоах, Пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم, иман дац аманат доацаш вола саггара дар, оалар, йоах, Пайхамаро хутбатагахь наха тӀавеза. Даим кердадоахаш хиннад цо из. Из даим цо кердадоахаш хилар, из чӀоагӀа лерхӀаме хилар хьахайташ да Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха чӀоагӀо лораеш воаца саггара дар дин дац, оалар, йоах, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ЧӀоагӀо лораеш воаца саггара дар дин дац. ТӀаккха из деррига аманатаца дувзаденна, хоттаденна да из. ТӀаккха Пайхамаро цхьаькханахьа, صلى الله عليه وآله وسلم: «آيات المنافق ثلاث». Мунафикъ сага белгалонаш кхоъ я шоана, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Йиъ белгало я аьнна хьоахадаь кхыдола хьадисашка а денад. МалагӀа кхо белгало я уж? «إذا حدث كذب», къамаьл деча хана къамаьлагахьа харц лерадар да. «إذا عاهد أخلف», чӀоагӀо яьчул тӀехьагӀа, моллагӀа йолаш йола чӀоагӀо яьча, чӀоагӀо йохаяр да. «إذا اؤتمن خان», тешаме ваь цхьа болх цунна тӀабиллача, цу балхагахьа тийша болх бер. Цо из лора ца беча, дизза цо из дӀа ца делча, цо цунгахьа кӀоадал еча, из тийша болх бер хул цо. Иштта да цунца хоттаденна дола хӀама. Зама хувца ма лой, хьалха ца хинна йола базар юкъейоал, дохкар эцаргахьа из дале, тӀаккха моллагӀа ше дергда аьнна долаш дола хӀама, ше хьатӀаийца долаш дола хӀама, хӀанз хьоахадар хӀатара из, чӀоагӀо чакхъяккха езаш хилар, ше да аьнна долаш дола дош лораде дезаш хилар. ХӀаьта из-м хӀама дергдацар, из-м сел доккха хӀама дацар, из къинтӀера варгвар, аьнна, цхьа иштта хӀама дайдеш хилар, из мел харц да. Вай масал эца дезаш йола моттиг, صلى الله عليه وسلم, Пайхамар ва-кх, веций? Пайхамар ва вайна дин довзийтар, صلى الله عليه وسلم. «وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا». Дала вайга йоах, Даьла Элчано шоашта хьаденна долаш дола хӀама хьаэцалаш, леладелаш, цо ма де аьнна нахьи мел даьр диталаш, йоах Дала. А Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, вовза декхар да хӀара бусалба сага. Пайхамарах йоаккхаш, цу цӀерашта юкъера цхьа цӀи хиннай Амин аьнна йоаккхаш Пайхамарах, صلى الله عليه وسلم. Амин яхилга тешаме вар яха маӀан да цун. ТӀаккха тхьовра, джахӀили болча хана нах Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, Пайхамарал цунга доссалехьа, цу кераста наха юкъе из вахача хана а, АллахӀо лоравеш, масса долча хӀамах хьавенав-кх Даьла Элча, Дала лораваьв из. Бакъда из тешаме а волаш, хоза мел дола гӀулакхи, еррига сагагахьа хила йиш мел йолаш йола качество аргда-кх вай цох, оамал, гӀулакх, хоза мел долаш дола Даьла Элчангахьа хиннад. Къахетаме хилар, кӀаьда хилар, сагах моллагӀа бала сагото кхаьчача, цунна гӀо де хьожаш хилар, сага дикадар хилча, цунца гӀадводаш хилар, ловца боаккхаш хилар, лоалахочунца дика хилар, хӀама лорадеш хилар. Из Пайхамарагахьа, صلى الله عليه وسلم, хиннад. Цу заман чухь а шоай лорае йолаш, лорае аьнна, моллагӀа цхьа лерхӀаме йолаш йола, маьха тӀехьа йолаш йола, безача маьха тӀехьа йолаш йола хӀамаш, шоаш дӀа базара, дехьа-сехьа дӀаюхаболхача хана Пайхамар волча, صلى الله عليه وسلم, лорае Ӏойохкаш хиннай, аьнна хьоахаду жайнашка. Цу заман чухь цу кераста наха. Кхыметтел из Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, хӀижрат даь дӀавахавий Пайхамар. Из ве аьнна, ткъаь тайпанча наха барт а баь, вувргва вай из, дов, массанеца дов леладе вӀаштӀехьдаргдац, цар цӀа тохаш санна теха, товрашца бийсанна вижа уллаш чулилха вувргва вай из аьнна, кӀийле яьккха кераста наха. Пайхамар дин кхайкадеш волча хана, صلى الله عليه وسلم. Из Дала кӀалхарваьккха, Дала Жабраил малайк вахьи дайта, из дӀавахав, Ӏаьла цун меттала, из вижа уллача Ӏовижа хиннав, Даьла раьза хилва цунна. Цу хана тӀехьа из ве аьнна хьачубаьхка болаш болча наьха, цар дай хӀамаш цу заман чухь тӀехьа Пайхамар волча лорае Ӏехка ядаш хиннай аьнна хьоахаду жайнашка. Иззал ше ве аьнна баьхка болча наьха моастагӀашца. МоастагӀий ба-кх уж, дина моастагӀий ба уж. Цар хӀама тӀехьа аманат да-кх из Пайхамаро лорадаь, صلى الله عليه وسلم. Ше хӀижрат даь дӀавахача, Ӏаьла юхе вита хиннав-кх цо, уж хӀамаш царга дӀале. ТӀаккха моллагӀчунга денна дале а дош, моллагӀа сагаца из дале а, из лорадеш хилар, из аманат да из. Дош дохаде йиш яц саго. Саго тахан моллагӀа сагаца дош дохадеш хилча, ше яь чӀоагӀо из доккха ца хеташ, из зӀамига хеташ, цо из лора ца деш хилча, хӀанз укх заман чухь даьржа да из, цу сагаца малагӀа белгалонаш хул цу сагаца, эггара ирча йола белгалонаш хул цунца, мунафикъ сага белгалонаш хул цунца, аманат зехьа доадаьча сага белгало хул цох, аманат зехьа доадаь саг кхоана АллахӀа духьал эттача кӀалхарваргвац из. АллахӀ ва из аманат хьаденнар. ТӀаккха цу аманата доакъош ма дий, цу тешама доакъош, эггара зӀамагӀча дӀадаххалца сагага аьнна дош а, МоллагӀа цхьа доккха хӀамангахьа аьнна деце, кӀезига мах болча хӀамангахьа дош, ер хӀама лорадергда аз аьнна, цо дош денна дале, ер ма кхы боарам болаш хӀама дар аьнна, цо из дитача, цу АллахӀа тӀаденна, хьаденна дола аманата юкъе доагӀаш да из. Муса, вай дахаш йола ха, цхьа технологеш юкъе яьнна, интернет, телефон, тайп-тайпара юкъеш, цига гӀолла чӀоагӀа наха юкъе, къаьстта зӀамагӀчарна юкъе, шийна мел хетар оалаш, ший ара йоацаш дола хӀама оалаш, цу наха юкъе барт бохаб мел долаш дола хӀама, цхьа уйла я дагадехаш санна, берригаш бац из хӀама леладер, кӀезига болаш бола нах ба, хӀаьта, дехьа-дехьа, цу сурт Ӏочуоттадича, саго ер даьд аьнна, къамаьл Ӏочуоттадича, цхьан сага цӀерагӀа да ер аьнна. ТӀаккха сага новкъа хул из, яхь йолаш вола сага, дин долаш вола сага. ТӀаккха хӀанз из мо долаш дола хӀама, шийна белгала бакъдий ца ховш дола хӀама, тешаме ха ца ховш дола хӀама дехьа-дехьа Ӏочуоттадича, цунах дуккхача наха дӀа а хеза, из хьахулаш дола гӀийбат да, Далла гарга мел доккха да из, цун доагӀаш, цун духьал боагӀаш бола бекхам мел боккха ба. Пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم, аьннад, хӀанз вай къаьстта цу хаттарашта юкъера, хьа мел хеза хӀама доаржадеш саго, валлахӀи, хеза деце шийгара алар, из геттара бухӀтан оал цох, сага харцо тӀакхоллар да. Из хьа бакъ хиллалца Дала жожагӀатен чу воалавергва аьннад саг. ТӀаккха моллагӀа цхьа информаци хул-кх хьачутассе, моллагӀчо харцонца тассе хул из дукха яр. Шийна ца хар белгал. ХӀа, из, дӀаюха доаржадеш вола сагах казиб ва из, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Из цӀи я цун. Каззаб ва-кх из, харцлувш вола саг ва из. Каззаб. Пайхамаро аьннад, صلى الله عليه وسلم: «كفى بالمرء كذبا أن يحدث بكل ما سمع». Саг, из харцлувш ва аьнна цун цӀи тӀайийса кхоачам ба, кхоачам ба-кх, из харцлувш вола саг ва ала аьнна, из цӀи юс-кх цун тӀа, хьа мел хеза хӀама из доаржадеш вале, дувцаш вале. Цудухьа къаьстта тахан чӀоагӀа, доккхий къинош ду, нах ца харц хургда цар из, цун белха тӀехьале мел йоаккхий интернета чу гӀолла. МоллагӀа цхьан информаци, хабар хьабӀаргадайча, из дӀачу-хьачудувцаш. Цунца дувзаденна да цхьа хьарам хӀаманца саг моллагӀа, хӀамаш доаржадер. Сагах цхьа моллагӀа ирча хӀама дале, кхыдар дале, уж доаржадеш хилар сагах. Из, чӀоагӀа ирча Дала хоаттаргдолаш да. ТӀаккха, гӀийбат дар шоллагӀа дакъа ма дий цунга, эггара доккхагӀа дола. Дала Къуръан аят доссадаь: «ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم، أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه». Дала йоах, шугӀар цхьанне шоллагӀвар ма вувцал. ГӀийбат ма долда. ГӀийбат яхар кӀезига фу яхар да из? Цу сагагахьа дола долаш, из шийх хьоадича цунна ца дезаш дола хӀама, из гӀалат дола хӀама. ГӀалат дале, айп дале, моллагӀа. Цунгахьа дола долаш, из, цунна дӀахезача халахетаргдола хӀама дий, цунна хьоадича, из ца дувцар да из, из дувцар гӀийбат да. ТӀаккха шугӀар цхьаннена дезаргдарий йоах Дала, веннача веший дулхадаар дезаргдарий, дезаргдацар шоана. Из мо сага дулхадаар да шоана из йоах. ТӀаккха массарега а уж гӀийбаташ чӀоагӀа даьржад, чӀоагӀа кхераме болх ба из. ЧӀоагӀа кхераме болх ба из. ЗӀамига хеташ, кхыдола вайна цхьа доккха хеташ дола къинойл а доккхагӀа да аьннад гӀийбат дар. Муса, цун дӀа-хьа дажар хӀанз зама хувцаяларца, из интернет хиларца, хьалха, масала, из гӀийбат дича, 10 сага, 20 сага дӀахеза дусаш дола хӀама тахан 10 эзар сага дӀа-хьа ховш да. Цу хӀаманца еш тайпара терко ца яр дехьалас. МоллагӀа цхьа ирча болх юкъе боаккх цо, гӀийбат хилда из, кхыдар хилда из. Цо из юкъе даьккхача, из, цхьа хӀама да-кх цо, цхьа действие, цхьа болх хьабу цо. МоллагӀа цхьа хӀама дӀачудосс цо, е цхьа дош язду цо. Из а ийца, из дош дӀахо дӀадода 10 эзарнега кхаччалца. Из эггара хьалха из сагах доацар аьнна дале, е гӀийбат даь дале, е моллагӀа цхьа ирча хӀама гучадаьккха дале, цу саго из дӀаийца волча наха, из дӀахо доаржадеча наха къа ма хулий, 10 эзарнена къа хулий, цу 10 эзарнена хулаш дола къа вӀалла эшаденна доацаш, из эггара хьалха арадаьккхача хул. Из маьрша даккхарах. Из маьрша даккхарах. Во хӀама дӀадоаржадарах. Иззал кхераме болх ба из. Муса, ер доттагӀа ва са, ер новкъост ва са аьле, оал-кх вай. ТӀаккха хӀанз бусалба дингахьа, вайнаьха гӀулакхагахьа, доттагӀа харжар цун ер доттагӀа ва-кх са аьнна ала йиш йолаш вола саг, цунгахьа малагӀа куцаш хила веза, мишта наха юкъе белгалволаш хила веза? Абу ХӀурайрас дийца хьадис да Пайхамарах, صلى الله عليه وآله وسلم. Эггара хьалха, вай оалаш да-кх, хьа доттагӀа кица да-кх вайна юкъе. Хьа доттагӀа мала ва ала яхар? Хьо мала ва гучадаргда яхар. Из бусалба динца цхьана дувзаденна дингара хьадоагӀаш хӀама, къамаьл да из. الرجل على خليله فلينظر أحدكم من يخالل. Къонах ший къонах, ший новкъостий дина тӀехьа хургва аьнна маӀан даьккхад цун. Цун оамал, цун гӀулакх тӀехьа хургва аьнна маӀан да цун. Из муха хургва, из хьа доттагӀчунга хьежжа хургва. Цудухьа шугӀара хӀаравар хьожалва, йоах Пайхамаро, ший хьанеца доттагӀчул тосса. ДоттагӀий тахан дунен чухь дукха хул, дӀа рузкъан тӀа гӀолла хул, вешта хул, белхашта гӀолла хул. Из доттагӀа яхар дунен чу, къематден чухь доттагӀа волаш хила веза из. ДоттагӀа лоацаш вола саг ва. ЧӀоагӀа уйла е еза саго ший сагаца доттагӀал леладеча хана. МоллагӀа гӀулакх леладар гӀулакх да, белха тӀа гӀолла дунен хӀама. ДоттагӀа яхаш дола хӀама, из чӀоагӀа мах болаш хӀама да из. Геттара кхоачара саг ва. Динца цхьана чӀоагӀа мах болаш хӀама да из. Малув из доттагӀа? Даьла хьона дагавохийташ вола саг вий, из ва хьона доттагӀа бокъонца вола. Вешта доттагӀал, моастагӀал доттагӀал, кхоана къематдийнахьа доттагӀа хьона накъаваргволаш хургва, шоайла наӀалташ кхайкадеш хургба доттагӀий. Дала Къуръан тӀа йоах из белггала: الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. ДоттагӀий кхоана къематдийнахьа цаӀ уж, цаӀ шоллагӀчун моастагӀа хургва, моастагӀал хургда, Даьлах кхераш мел боацараш. Даьлах кхерараш бий дунен чу, уж-м шоайла тӀаоттаргба. ТӀаккха цхьаькханахьа а Дала йоах Къуръан тӀа кхоана къематди хьаэттачул тӀехьагӀа сага тептараш хьа а дийлача, декъаза ваьннача метте ше декъаза ваьннарг кхетадеча саго велхаргва саг. يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني, аргда йоах. ХӀай са декъаза валар, аргда цо йоах, ший Ӏамалаш бӀаргаайча. Ше лелабаь дунен чухь никъ, шийца наькъа декъаза ваьккхарг гучадаьлча. ХӀай са декъаза валар, аьнна, аргда цо йоах. Со хьанехк царна доттагӀал ма леладаьдалар-кх аз, цунца гӀулакх ма леладаьдалар-кх аз. Даьла хьоахаварах тувлаваьр со цо, из Даьла хьоахавар сона дайзачул тӀехьагӀа, аргда цо йоах. Бусалба волаш дунен чухь нийсса наькъа тӀа дӀаваха йиш йолаш, дуккха тахан дунен чухь дин хьаӀомаде, дикадар леладе, динца цхьана дӀаваха йиш йолаш шоай, дунен хӀаманца цхьана сакъердамца цхьа хьарам хӀама леладеш вола сагаца со доттагӀал тассача, из Даьла хьоахаварах со тувлаваьр цо, ма лаьца валар-кх аз доттагӀа, хӀай са декъаза валар, яхаш велхаргва йоах саг. ТӀаккха иштта хургда цхьаболча наьха доттагӀал. Уж малаш ба? Тахан сакъердар лелаш, дунен хӀамашца цхьана, рузкъанца цхьана, хьарам-хьанал къоаста ца деш, доттагӀа ва яхаш, дуккха наха леладеш доттагӀал да из. ТӀеххьара дохаш доттагӀал да из, белха тӀехьале иштта да цун. Бакъда тӀаккха, الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين яхаш бола нах, Дала муттакъинаш мел боацараш ма йоахий Дала, доттагӀий, цаӀ уж вокхарий моастагӀий хургба, шоайла дов деш хургба уж, Даьлах кхерараш мел боацараш. ТӀаккха Даьлах кхерараш мишта хургба? Тахан дунен чухь АллахӀа духьа доттагӀал леладаь бола нах, дика хӀамашкахьа цхьана гулбенна бола нах. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, хьадис да-кх пайхамара: Дала цхьа нах ялсмале бахийтача, дунен чухь шоашца хинна бола шоай доттагӀий дика хӀамаш хьадергахьа, уж цу ялсмале бӀарга ца бейча, хӀай тха Даьла, аргда цар йоах, хӀай тха Даьла, дунен чухь тхоца цхьана ламаз деш, оаха санна марха кхоабаш, оаха санна сагӀа луш, новкъостий ма барий тхоца цхьана, тахан бӀарга мича гу тхона уж, аьнна, дагабохаргба уж йоах. Хьал дика доттагӀа ва из, Даьла хьоахаваргахьа, дика хӀама хьадергахьа цхьана хинна бола. Из дагавохаргва, тӀаккха Дала аргда царга йоах: дӀагӀо жожагӀате. Цу чухь шоашта бӀаргагой хьажа уж, уж бӀаргагой хьаарабаха пурам да шоана. ТӀаккха дика доттагӀчоа къематдийнахьа ший новкъост дагавохаргва дунен чухь дика хӀамаш хьаденна хинна вола. ШафаӀат хургда цунна цунгара. ТӀаккха из хьадис хьадийцача, Хьасан аль-Басри, رحمه الله, Дала къахетам болба, воккха Ӏаламсаг хиннав из. Цо аьлар йоах, бӀаргех хий даьнна: хӀай са вежарий, аьлар цо йоах ший новкъосташка. Цу ялсмален чу шоаш дӀачудахача, со бӀарга ца гой, со дагавохалаш, аьнна, васкет дир цо, йоах. ТӀаккха иштта дунен чухьа шоайла васкеташ деш, иштта ба дика доттагӀий, Даьла духьа лелаш бола доттагӀий. АллахӀа царех долда вай. Амин. Муса, вай къаман Ӏадаташ да-кх дукха оамалаш я-кх вай. Дика волар дар хилда из, воккха саг кхийттача метте наькъа дехьаваккхар хилда из, цхьаннахьа автобуса кхийтта вале, больнице кхийтта вале, воккха волаш вола сага, кхалсага цун моттиг юташ, хӀанз уж гӀулакхаш бусалба дина тоам беш, хозача гӀулакхаца йоагӀаш оамалаш я уж. Адамашта юкъе хоза долаш дола хӀама дий, хьараш даькъа тӀехьа доацаш, лерхӀамца дувзаденна дола хӀамаш да уж. Саг лархӀар яхаш дола хӀама сага хам бар. Цун сий дар да-кх из. Цун сий дар да из. Наьха хам беш вола саг вий, АллахӀа цун хам бергба, йоах жайнахьа. ТӀаккха сага хам беш воаца саг, из лерхӀам дӀабалар да из. Из бусалба дина доккха дакъа да из. Из эхь, эздел, гӀулакх, хӀанз вай къаман юкъе латташ дола гӀулакхаш, воккхагӀчунца лерхӀам бар, зӀамагӀчох къахетар, из дингара хьадена хӀама дий. ВоккхагӀчунца цхьана дин сол хьалхагӀа дайзад хьона, АллахӀ сол хьалха вайзав хьона, аьнна, цунца цхьана лерхӀам хила беза чӀоагӀа. ЗӀамагӀа вар из нийсваларга сатувсаш, къахетаме цунца цхьана хоза кӀаьда, цун гӀалатонаш, цун яппараш ца еш, дин чу из хьачувоагӀаргволаш. Говза меттаца цун дӀакхайкар. КӀаьдал хила еза. ТӀаккха Пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم: «الحسن الخلق نصف الدين». Хоза гӀулакх нийсса ах дин да шоана, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Из деш чӀоагӀа лерхӀам болаш ма дий, хоза гӀулакх. Уж да-кх уж, дукха хоза гӀулакхаш да-кх уж хьагуллуш. Из динца дац яхар, из чӀоагӀа харцахьа моттиг я. Хоза мел дола хӀама Пайхамара оамалгахьа хиннад, صلى الله عليه وسلم. Дезалхо кхевар, цун сакхетам лакхбар, из деша вахийта, цун дешадар, цун Ӏилма Ӏомадеш къахьегар, цун даа-мала лоаттадар, да-нана да-кх, цар декхар да из. ХӀаьта ишколе кхоалагӀа дола дакъа, ишколе йоккха алаш я-кх, 7 сахьат, 8 сахьат. ТӀаккха хьехархоша дукха царна хьехам лу, Ӏилма Ӏомаду, вахаре, леларе царна накъадаргдола хӀама кхайкаду. ТӀаккха цун нийсса эхь, эздел, гӀулакх, нахаца хила езаш йола юкъмоттиг Ӏомаю цар. Ишколе деша багӀаш бола бераш, 13 шу даьнна уж бале, 17 шу даьнна бале, кхоана вай хӀама дӀадахьа дезар, вай хӀама леладе дезар, вай мехка хьалхабаьнна, тӀехьабаьнна латта безараш уж ма бий. Муса, хьо ишколе болх беш дика хам яьккхай, хьехархо волаш. Мишта латт вай, хӀанз вай кегийча наьха эхь, эздел леладар, гӀулакх хар, из довзар, моттиг мишта латт яхийта? Дукха дешар, Ӏилмаш тайп-тайпара ма дий вай школашка Ӏомадеш дола. Дукха предметаш, дукха хӀама да-кх цига. ХӀаьта эггара керттера дола хӀама дий, хӀанз сайна хетар да аз яхар. Эггара керттера дола хӀама да саго дин цо дайзачул тӀехьагӀа, цу динца цхьана духьале еш доацаш дола ший къаман Ӏадат, ший къаман оамал, гӀулакх цо лелаяр. ТӀаккха цу хӀамана кӀезига лерхӀам ба вай. О, садикера хьадувлалу вай. Тахан хьажалахь, цу садике деша мел дагӀаш дола бер гӀазкхий мотт гӀалгӀай меттал дикагӀа хов царна. ГӀалгӀай мотт хьабувцаргдац цу бераша. Вай кошка массанахьа ба уж. Хьажалахь тӀаккха. Из фуд аьлча, ший къаман мотт ца хой, ший къаман гӀулакх ца хой, ший къаман Ӏадат, оамал ца йовзе, кхыча къаманни, кхыча наьха дари довзаргда цунна, цу хӀаманца цхьана из лакхваргва яхар бакъ дац. Хьажал, вай къаман долаш дола гӀулакхи, оамали, хоза долаш дола Ӏадаташи, укх лаьттан букъа тӀа хьо хьажача, хӀара къаман ший-ший оамал, гӀулакх да вайна, дукха нах байнаб вайна, дукха къамашка нахаца къамаьл деш, бӀаргабайна зийнаб-кх вай. Кхы дикагӀа хьаэца, кхы дикагӀа хьада моттиг яц цхьа. Из вайна юкъера дӀадоале, из хӀама къам дохар да из. ТӀаккха тахан именно цу моттигашка е гӀалгӀай мотт бицбергбоацаш, ший къаман, ший даь, ший наьна мотт цо бицбергбоацаш, цар оамал, гӀулакх йицъяргйоацаш, цигачара цигачара лерхӀам болаш хьадоладе дезаш дар из хӀама. ТӀаккха цигара даьлча школе дӀадахача дӀахо, тахан школашка бусалба дин хьехаш моттиг ма йий вайна. ХӀаьта сона хов дуккха а цига хьехаш бола кегийча наха гӀалгӀай меттала хьех цар из. Цига хьадаь учебникаш а вайнаьха меттала, гӀалгӀай меттала да. ХӀана аьлча из оамал, гӀулакх а дӀахьеха а хьехаш, къахьег цигача, къахьегаш моттигаш я. Кхы а чӀоагӀа, бакъдар аьлча, хьасовдоаккхаш, къахьега дезаш моттиг я из чӀоагӀа. Даьла раьза хилва, Муса, программа йилла чакхъяла гарга, укхаза хьавара, дакъа лацара, Дала вай къаман гӀулакх леладе, из довза, из ший хила дезача лагӀа дӀаоттаде аьттув боаккхалба вай массане. Амин. Амин. Мехкахой, цу тӀа ерзаёх тхай программа, шоана баркал ладувгӀара, Ӏадика хийла шун.